Os na fyddwch chi'n gallu cyrraedd yr orsaf bleidleisio ar diwrnod pleidleisio, neu os nad ydych chi eisiau pleidleisio'n bersonol, mae yna ffyrdd eraill y gallwch chi bleidleisio. Yn y fideo hwn, byddwn yn esbonio sut. Yn syml, mae pleidleisio drwy'r post yn golygu eich bod yn cwblhau eich papur pleidleisio a'i anfon at eich tîm etholiadau lleol neu swyddfa cofrestru etholiadol yn yr Alban, yn y post. Nid oes angen i chi ddarparu ID ffotograffig i bleidleisio drwy'r post. Os bydd etholiad yn cael ei chynnal yn eich ardal yn fuan ac yr hoffech bleidleisio drwy'r post, sicrhewch fod eich cais gyda'ch tîm etholiadau lleol neu swyddfa cofrestru etholiadol yn yr Alban erbyn 5 Hwyr 11 diwrnod gwaith cyn yr etholiad. Byddwch yn derbyn eich pecyn pleidleisio drwy'r post yn cynnwys eich papur pleidleisio yn y post. Dilynwch y cyfarwyddiadau i gwblhau a dychwelyd eich papur pleidleisio gan wneud yn siŵr eich bod yn gadael digon o amser iddo gyrraedd eich cyngor lleol erbyn 10 Hwyr ar diwrnod yr etholiad. Os na allwch bostio eich pecyn pleidleisio drwy'r post mewn pryd, gallwch ei roi i'r staff yn eich gorsaf bleidleisio neu swyddfa eich cyngor lleol ar diwrnod yr etholiad. Mae pleidleisio drwy ddirprwy yn golygu eich bod yn caniatáu i rhywun rydych yn ymddiried ynddo i bleidleisio ar eich rhan. Gallai hyn fod yn ffrind, aelod o'r teulu, neu rhywun rydych chi'n gweithio gyda nhw, enghraifft. Byddwch yn dweud wrth y person dibynadwy hwn i bwy rydych am bleidleisio yn yr etholiad. Byddent wedyn yn mynd i'ch gorsaf bleidleisio ac yn pleidleisio dros y person hwnnw ar eich rhan. I wneud cais i bleidleisio drwy ddirprwy, cwblhewch ffurflen gais a'i hanfon at eich cyngor lleol neu swyddfa cofrestru etholiadol yn yr Alban, a hynny erbyn 5 Hwyr 6 diwrnod gwaith cyn dyddiad yr etholiad. Ar y ffurflen, gofynnir i chi gynnwys gwybodaeth am y person rydych chi am ymddiried ynddo i bleidleisio ar eich rhan. Bydd angen i'r person rydych chi'n ymddiried ynddo i bleidleisio ar eich rhan fynd i'ch gorsaf bleidleisio i bleidleisio. Ac mewn etholiadau sydd angen ID ffotograffig, bydd angen iddynt ddangos ei ID ffotograffig ei hunain i allu bwrw eich pleidlais. Ni fydd angen iddynt ddangos eich ID ffotograffig wrth bleidleisio ar eich rhan. Mae pleidleiswyr wedi cyfyngu i weithredu fel dirprwy ar gyfer 2 berson, waeth beth fo'i perthynas. Gall unrhyw un sy'n pleidleisio ar ran pleidleiswyr y Deyrnas Unedig sy'n byw dramor weithredu fel dirprwy ar gyfer hyd at 4 o bobl. Mewn rai ymgylchiadau lle na allwch fynd i'r orsaf bleidleisio yn bersonol, gallwch wneud cais am dirprwy brys hyd at 5 Hwyr ar ddiwrnod yr etholiad. I gael rhagor o wybodaeth neu i gael ffurflen gais drwy'r post neu drwy dirprwy, ewch i electoralcommission.org.uk/echo/pleidleisio-ac-etholiadau.